Lemon serele mhosona seseholo mohlomong ke la hlalwa ke mathata o ke la ba hona ditsietsing o re ho morana modimo a ne se pula tsa mahlohonolo bophelong ba hao lemon sena se o leng ho sona mme mohlomong ke la hlalwa ke molekane a o sia o le mong o re ho yana o Jesu mongaka o sente balele mohlomong la ba ka accidenteng wa lemala ngaka tsa bolella hore ha ona hlotse o fola o re ha o bua le yena o Jesu mongaka o sente balele nna le monse ke leng ho sona ditsietsi tse hlahetseng bophelong ba ke bophelang mathateng a ke nang le ona eshekulena udutsi mosebetsi o fedile tlo ya hao ya opa mathata a o fihle a o re ho yena ha o mo sheba mahlong o re ya mongaka o sentebale le nna ho na le bana ba kile ba bua ba re ha o kena paradise o se ka ntebala bophelong ba go bophelang ka sheko batho ha ba ba batle ba lebala modimo wa bona ditsietsi tse re hlahetseng mathata re leng ho ona bofutsaneng bo o leng ho bona bothateng bo o leng ho bona bofutsaneng mathata o imetse o mo bitsa fela morena o re alpha and omega modimo wa ka o hopola ka nako tsohle le ha re sa mo rapele o ntsa re hopola o na le rona ka mehla le matsatsi motho wa lefatshe wa lebala motho wa lebala o hotse bofutsaneng ha thola mofutu o lebala kereke mo ana nga tsamate o ipine ha tsamale nna ke re pula tsa lehlonolo bofutsaneng bo ke leng ka re o bona tlhokong ya mosebetsi le tlala ke re mo ke leng teng mo ke leng teng Jehova batho ba lebala batho ba lebala batho ba lebala ke ba bakae ba lebetseng batho ba neng ba ba thusa ke ba bakae ba lebetseng batswadi ba neng ba ba hodisa ke ba bakae ba lebetseng batswadi ba neng ba itjella tjhelete ya ho qetela ba ba isa university ka shekulena ba phela bophelo ba monate ha ba sa kena mahabo bona o sentebale jwale ka batho ba batjha ha re lebala ya dikerekeng re lebala morena modimo wa rona re lebala tlhonolofatso ke bitsa moruti a o rapelle mathateng a lona re tsana mo thapelong o re mopedi thapelo ke matla ha o rapela ka tumelo a re rapele ngwana morena ka ntlemo le tena ha o bobola itshware mo gona nthabi tena ha mathata a le teng mo tlung ya gago emo mo gare ga eno tsholetse diatla re bue le modimo ka gore ke ene morarabolo wa mathata a lona rara o gogile borraetsho mo diagong tsa lenyora
ore tsamaisitse modimo wa rona go fitlhelela hano ha ke ka ona modimo yo tshela ka sa padre tshela le ha tshile modimo wa ka motho ke yo Jehova boitshepo yo mo tlhodileng o tshelo ba gagwe o tlhoka tshogatsa gago o tshelo ba gagwe o meletse o hita bogare ga komelelo o lekile tsotlhe o ra bone pula tsa ditlhogonolo di monela mme go sebe tseo se mo siametseng ka go bitsa modimo boitshepo ka go bitsa wona tshimologo le bokhutlo ka go bitsa ga masedi bothata yotlhe ra metholo bona gala bogare ga maemo a bona letsogo la gago la phodiso a le ame ba ba bomolana letsogo la gago a le hitlhela manyalo a thubegana pula tsa gago tsa ditshogogatso a di wele bogare ga malapa mo magaeng a thubegana modimo wa rona le le lefoko la gago o tsela mo amparoro le botshelo a botshelo Jehova bo bwele bo nneke modimo ba go lebegana bo latlhegatela rapela modimo wa rona yo boitshepo ba shebana ga rona ya kopa ba thuse go fenya wa go busula wa go dirisiwa ke diritibatsi le rapela Jehova puso rona modimo ga eka ke ya yaba ga se ka wena le rapela modimo ka ka utona ba tona kabinete rapela modimo ditona kgono tsa diprovince le bakhuduthamaga a pula tsa letlhogonolo di bannele botlhale tlhaloganya mo modimo ba tella pele setšhaba sa gago le lemoga modimo ka Jesu Kriste morena wa rona Oh